Tatou eseese lava i taimi ma aso, ia a o lo o tatou tutusa i le aao laveai o le Atua Soifua. Faaopoopoga o le tatou polokalama o le Soale Pule e pei ona masani ai i po Aso Lulu taitasi, maua ai le avanoa ia ma nisi foi o tupu ma ee o le tatou atunuu, tamalii ma faleupolu, ia o matai Samoa, ia o tagatanuu o le tatou atunuu faasoa, aumai avatu ia i nisi o mataupu o lo o fia fesiligia ai o latou finagalo, ia aemaise lava o lenei vaitau ia ma upufai o Malo. O lea ua sila maimoa le tatou atunuu ma lau faasausauga i lenei afiafi, ia i le tatou laulau nei. Le la itu o le laulau, ia o lo o i ai Saleaula, fetalaiga Vaa Aoao, ia soo mai ai o le afioga i le Matua Usoalii, le afioga Afamasaga, le afioga Toleafoa, ia lea ma te soo ma le afioga Fauoo, ia o sui ia o le tatou polokalama o le a faasoa i lenei po, ia i nisi o mataupu e fesiligia ai o latou finagalo. Ia, malo le soifua manuia, siia le tofa ma ave le faautautaga, faafeiloai Samoa o lea ua faafofoga maua i lenei afiafi ma le agaga faaaloalo. Ia, faamalo foi le va tanoa i lau afioga Tapuala. Ia, faafofoga manino foi ia le tatou atunuu i le paia lasilasi i tupu ma ee, ia tainane foi faleupolu tofiga, faleupolu papa, le gata i Samoa nei ae faapea foi Samoa i atunuu mamao, tapuaiga foi i fatafaitaulaga e fia i susuga i faafeagaiga taulagi, ia manuia foi le tapuaiga a o lo o taumafai atu ia le tatou vaega nei, aua le tou laulauina o nisi o mataupu e faamanino. Malo, faafetai. Ia, o lo o ua maimoa Samoa i le polokalame lena vaiaso. O le molimau ma le tala ave o lo o momoli mai, e pei o le faatoa amata ona vavala ma matala finagalo ma le maimoa a le atunuu i mea o lo o tusitusia i le faavae. Ia lea na e afio mai ma lau afioga i le Matua Usoalii le api lapoa ia ma le saunoaga pea i le tolu ia iloiloga o lo o i ai ma faamaumauga. Ia e pei o lea ua aoga le tatou faasoa lenei e maua ai so latou finagalo i nei o mataupu. Manatu la lea, ia o le a faaauau ai le tatou faasoa ina ia faamanino pea, ia aemaise lava o le tulaga o lo o i ai le faavae. Sa taua lena vaiaso, ia o le faavae lava ia na tapena e outou tuaa ma o tatou matua, ma o se Tulafono maualuga i totonu o lo tatou atunuu. Ia ae manaia amata mai e lau afioga i le Matua Usoalii i le mea sa i ai le faavae i le tofiga o le Ao o le Malo ma le suiga lea ua i ai. Manaia ae amata mai i ina le tatou faasoa, o le tasi lea vaega o le faavae ua suia, ae o le a le mea sa i ai le faavae i lona amataga? Ma le agaga faaaloalo. Faafetai. I totonu lava ia o le faavae, o le tofiaina o le Ao o le Malo e faapuupuu faapea, tofia e le Palemene, e tofia sui o le Palemene. Ae le i faaauauina lau faamatalaga, tau lava foi na toe toe foi laitiiti lava i tua, ia ma toe faamanatu faapea, pei lava foi ona silafia e le atunuu, ina ua tutoatasi le tatou Malo i le tausaga e 1962. O le taimi lea o lo o umia nofolua ia tamaaiga e toalua, le susuga i le Malietoa Tanumafili le lua, ia faapea foi ia le afioga le tamaaiga Tupua Tamasese Meaole. O tofiga ia sa i ai i le taimi lea ae le i tutoatasi Samoa, o tofiga e tau o fautua, sa fautua ai i le Malo o Niu Sila, i le taimi foi a o pulea tatou e le Malo o Niu Sila. Ona oo mai loa lea i le taimi ua tutoatasi Samoa, ia o le faaiuga na fai e le Faavae na faapea o le a nofolua, e avea ma ao le Malo e nofolua, po o le a le lagi i se tasi o foi o laua nei, ia ona nofo toatasi ai lea e faaauauau e le toatasi o laua, o le tulaga lena sa i ai. Ina ua a o totonu lava ia o le Faavae, po o le a foi la se lagi ma ua leai se ao o le Malo, ia ona tuu mai loa lea i le Palemene. E tofia la e sui o le Palemene i totonu lava o le Palemene ia, sui taitoatasi. Silafia foi o le taimi lea e le i ai ni Vaega Faaupufai. O sui la ia o le Palemene o le a latou filifilia. Ia o le tulaga lena sa i ai. Suiga lea na oo mai i ai, lea na faia i lalo o le faigamalo a Tuilaepa ia ma le HRPP, o lea na sui ai loa ua tofia ma filifilia e le Vaega Faaupufai. Maea le latou filifiliga lena, ia ona faatoa aumai loa lea i le Palemene, ia ae na ona aumai lava foi lele pei o se mea e na ona faailoga. Faailoga ma faapea o lea ua, a o le filifiliga lava ia, o le filifiliga o lea ua fai faavaega faaupufai. A faafofoga mai la e tele lava le eseesega o le filifilia e le Palemene a Samoa atoa, ia ma le filifilia e se Vaega Faaupufai. Ma e lupe lava le saunoaga le matua usoalii. O lea na e taua Ao Soofaatasi, sa i ai le aiaiga. Pei lava o laua tuuafu pe a, a. O lea lava, faafetai i le faamanatu mai, o le isi vaega lea, e tuuafu lava, pei ona ou taua, po o le a se lagi i se tasi o laua, ia ona faaauau lea i le tasi o, ia afai foi po o le a le lagi ua i ai, ia ona liliu loa lea o le Palemene e saili se ao fou. Ma o le auala la lena sa pei ona ou taua sa fai ai. Taua. Afai la e fili mai le ao fou Vaelupe le saunoaga a Afamasaga, e tuuafu foi la pe i ai sona faatapulaa? O le mea lea e i ai le faavae, e 5. 5 tausaga. 5 tausaga. Ia ona toe filifili foi lea e le Palemene. O le isi mea ia manatua o le taua o le mea lea ma le mamalu o lo o i ai pe a filifili e le Palemene, o sui ia o le atunuu. Sui uma ia o Samoa. Lona uiga, ioe, sa ou vaai i ai i faatalanoaga o le mataupu lea i totonu o le tusi tele foi lea sa ou aumaia, o lea ua le toe aumai. Sa i ai nisi o sui o le foi o le Fono Faavae, sa latou manatu faapea e potopoto Samoa atoa, sui o le, ona latou filifilia lea o le Ao o le Malo. Pei e faapena e i ai le mamalu lena. Ia, a ona ou vaai lea i ai, o lea ua fautuaina o le Palemene o Samoa lena ua potopoto. Sui uma lava na o le atunuu, filifili e itumalo, ia o Samoa lena ua, ia ma o na o lo o afifi ai le mamalu. A silasila la i ai i le suiga lea na fai, ia ua fai faavaega faaupufai. E le o atoa le atunuu. Ioe, e i ai le isi, e i ai le isi tu, toatele lava o le mea lena. O le ao lava ia o le Malo, a filifili e le atunuu atoa po o sui o le atunuu atoa, o lea e aofia ai Samoa atoa, ma e po o le a le tulaga e i ai ia se Malo e tulai mai, ae e a foi, o lea lava e i ai le ao mamalu o le Malo, tatou te tau uma i ai. Tutoatasi. Ioe, ma le isi mea lena, e le aafia i le faiga faapolokiki po o le faiga faavaega faaupufai. Ae afai loa ua filifili e se vaega faaupufai, ia ua tele lava le afaina o nisi o taiala ma talitonuga e mo le filifiliga o le Ao o le Malo. A o a silasila foi, o le isi e le gata o le mamalu o lo o i ai, ia ae e oo i le taimi pe o le a se tulaga pe te ua pe fea tau vevesi le atunuu, e mafai ona sa tanoa, malele, ma e mafai ona faalogo mai le atunuu. O lea e masani lava, o upu e masani ai tatou, o Samoa o le aiga e tasi. Lea ou te manatua le saunoa lata mai nei foi i le tama aiga ia Tupua Tamasese Efi, ma ia toe faamanatu. Ua fesauai le gafa o le atunuu, ma o Samoa o le aiga e tasi. Ia, ae mafai la ona tatou liliu i le auala lena, ona maua lea o le toafilemu. Malo, malo, faafetai. Faafetai, tai o lea ua aumai lou finagalo. i le tulaga, aua e tasi lea mataupu o lea e felautoai ai foi le tofa a le atunuu ma e faapea mai sa tatau lava ona tuuafu, ia ae leai o la i le faavae, a maea loa le sa seelua, ia ona filifili loa lea tai 5 tausaga. Ia lea la ua aumai lou finagalo i le mafuaaga na ala ai ona fili e le Palemene ina ia aua ne i faapito pe faaituau lana faaiuga fauoo. Aumaia le tofa i lau Afioga i le suiga lea na fai, aua o le suiga na fai e le HRPP lea ua tofi e le Kapeneta, e le Vaega Faaupufai, ia ona faatoa ave lea i le Palemene tau na faataunuu. A o lea e faapea mai ia a latou solo ma faalauiloa, o lea ua sosofa le faavae. Ah, pei e foliga mai la o latou pe a. Aumaia le tofa i lau Afioga. Ia, faafetai mo le faafesili. Ia, pei ona tou faafofoga i ai i le tele o saunoaga a le Susuga a Tuilaepa, ia, o le tulaga tonu lava lena o lea e faaautu i ai faapea ua sosofa le faavae e le Faamasinoga. Ia, a na ua pei ona outou silasila i ai, o le suiga o le faavae lena. E taua tele le aua le i ai suiga o le faavae lea ua matua sosofa ua pei o le ao mamalu o le Malo, o le faaupuga atoa lena o le tauga o le ao o le Malo, o le ao mamalu o le Malo o Samoa. Tasi le suiga na fai i le mea lea? O le suiga la lea na fai e le vaega a Tuilaepa ma le HRPP, ua le o toe taua o le ao mamalu o le Malo, ae o le ao o le Malo. O lona uiga ua le o toe mamalu, ua aveese le mamalu. Ia, a o le matua taua tele o le upu lena, o lena e i ai le, e i ai pei o se malosiaga na i totonu o le upu lena mamalu. A o lea ua tusa ua leai se malosiaga ua na o le ao o le Malo. Ua aveese le malosiaga lena na i totonu o le upu lena o le mamalu. Lea la e le o toe taua o se ao mamalu o le Malo, ae ua na o le ao o le Malo. Ia, o le isi suiga lea foi na fai e le vaega pei o lea ua outou faafofoga i ai, o le ua le toe filifilia i le e le a foi e le Palemene. Palemene, a ua filifili e le Vaega Faaupufai. Ia o le Vaega Faaupufai e faauluulu i le Palemia. Ia. Ia o lona uiga ma le Pulega Faatonu. Ma le Pulega Faatonu. O lona uiga, o le filifiliga a le Palemia lea na filifili ai le, pe a tuu lava i le ooooga e oooo i ai. Aua o le mea lava e finagalo le Palemia i ai, ia o le mea foi lena e o le e auau foi i ai le Vaega Faaupufai. Lona uiga la e atamai tele le faataotoga e toeaiina o le Faavae sa i ai. Fili e le Palemene ae le o le Vaega Faaupufai. O le matua fetaui lava o le tulaga lena e lelei lena e tusa e tau ai la lena o le Ao o le Malo o Samoa atoa. A o le tulaga lea e i ai, tusa o le Ao o le Malo o le Vaega Faaupufai lea sa tu le foe. Lea tu le foe. Ia o le tulaga tonu lava lena lea ua atagia mai i le taimi lenei, o lea e manao lava le Ao o le Malo e a foi a e mulimulitai i mea ia mananao i ai le Malo lea sa tu i le taimi lea ua tuanai atu. O lona uiga e ua le mulimulitai i le tiute e pei ona taua i le Faavae, ia ae mulimulitai i fautuaga a le Palemia. Lea sa i ai. Lea sa i ai. O le tulaga faaletonu tele lava lena lea ua aafia ai ma o lea e tupu ai le vevesi o le atunuu i le taimi lenei, ona ua le o mulimulitai le Ao o le Malo i ona tiute e pei ona i ai i le Faavae, a ua mulimulitai i fautuaga sese a le Palemia lea na ala ai ona le faia le fono i le aso 24, loka le fale le Palemene, le afifio atu e sa tatau ona faafaia le tau faatautoga. Ia, ona o ooooga uma lena lea ua matua malepe atoa le tatou sosaiete i le taimi lenei, ona o le tagata e toatasi lea e faia lenei mea atoa. E oo foi i le tele o tiu o tofiga o faauluuluga o Matagaluega a le Malo, ua matua ta te alofa i ai nai e o lo i e sa latou umia po o latou umia pea i le taimi lenei, ua masofasofa o latou tofiga ona o le ona o faiga a le tagata lenei o Tuilaepa. Lea ua masofasofa atoa atu ai lava ma le tofiga o le Ao o le Malo, ma faaletonu atu ai ma le Palemene atoa. Ia ma faapea ai lava lea ua o le vevesi lea e vevesi ai tatou e tasi lava le tagata lea na mafua ai. Ia, o sau tali puupuu atu lena. Malo faafetai. Saleula, aua o le mau lea lea e laualuga i le taimi nei ma ma ave pea i ai le vaai a le atunuu. O le a ea le faavae lea ua malepe? O le a ea le mea lea ua ua tupu? A, a lea ua faamanino e tamalii nei ma agai ai. O latou lava ia e alalaga mai ua malepe le faavae, o latou foi ia na talepea le faavae. Pei la o le faataitaiga, o le tofiga o le Ao o le Malo, lea ua saunoa i ai le matua usoalii, ua le toe filia e le Palemene, ae ua fili e le Vaega Faaupufai. Ua pei ua tai tutusa le tofiga o le Ao o le Malo ma le Faauluuluga o le Matagaluega. Pe a? A, pe a fua i ai le mea lea? Aua o ai lava e manatu le Vaega Faaupufai ma le Kapeneta e tuu i i. O le a sau taofi Saleaula? Faafetai Tapuala mo le faafesili, lea foi ua manino le faasoa i le tanoa faalele a le Afioga ia Afamasaga, ia talifuaitau foi ia le Afioga ia Fauoo. Le o si ou vaivai e ao lava ona ou taumafai ou te agai i tua. Ia. Ou te agai i tua, lea na taua e Afamasaga le taua i le 62, lea na tulai mai ai ma fau ai le faavae. Ae i le fauina o lea faavae, pe a e silasila ia i latou sa i ai i totonu o faiga i le fauina o le faavae, e leai ma se vaimatai na i ai. O tumutumu. O afioaga ma itumalo. E le gata o se sao o se afioaga, ae o ia foi na e toetoe a sao i le itumalo. E le gata o se tuua i le afioaga, a o se tuua foi na i le itumalo. E tatou te manino lelei i le nofoa-pule ma Tumua. Tatou te iloa foi Ponaoo. E tau loa Lufilufi tatou te iloa i ai le Toaono. E tau loa Leulumoega tatou te iloa i ai Alapia ma le Faleiva. E tau loa foi e Tuisamau tatou te mautinoa i ai Fata ma Maulolo. A, e faapena uma afioaga uma o tumutumu na faia mai ma fau le faavae lea. E le i faatumutumulima e Samoa le fauina. Ma a tatou o la e iloilo i latou sa saofafai i le 62 1962 le fauina o le faavae, oka se atamamai o toeaiina. O ai se tagata le anoano na te toe fuatia le faavae maumausali e o le faavae papa. Ou te iloa vagana o se tagata o se vaimatai. Pe o se tagata na te le amanaiaina faavae o afioaga ma itumalo. Pe o se tagata o tausaili sona muafale. Po o se tagata e leai sona faasinomaga. O le mea lena e momomo ai lou loto. Ioe. Leaga o tatou o matai o le atunuu. O tatou e faia vaega ia, a o ia le faavae, se ua o ia lou faasinomaga. Ua nei la. Sao lelei le tanoa lea na faalele. Ua o ia le faavae Samoa. O fea e mafua mai ai? E mafua mai ia i latou e leai ni o latou faasinomaga i totonu o le atunuu lenei. Mafuaaga lena, e tau sue se muafale. A ua ai ai lava lou muafale ia, se le tau wili se pu e faailoa atu ai lou tagata. E te maliu foi ma e te oti ina ia tautua Samoa. Ae te le fau malo, ua tele ina fagogota manava tagata. I mafuaaga lena. Lea la ua manunu le toau, o ai e toe faia? Se toe omai foi Tumua ma Pule, toe mai aiga ma tama, e toe fonofono lo tatou sa, toe a goto uga i le moana sausau. Ioe, lea la ua omai le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, ma le atunuu, se i toe fono lo tatou sa. E fono faafefea? E fono lau tofa, e fono lau faautautaga, e fono lou tuuina mai o lou soifua e tautua mo Samoa, ina ia toe faasaosao pou ia o le amata ona sisipa. Lona uiga le faautautaga Saleaula e sese la le mau lea aumai e ua sosofa le faamasinoga le faavae ma le FAST. Oh. O ai na faia lena tala na sosofa le faamasinoga faavae? O faasalalauga ia o lea alu i le taimi nei. O ai le tagata lena na faia le tala lena? A lea tatou te molimauina i luga o le upega tafaila. Ia faamasino la oe. O se tumutumu o se nuu, o se tumutumu o se itumalo, leai. Tatou te iloa i latou na nofo le 62, o toe sue tagata na, na iloa lea, se o tumutumu na o Samoa, o mai la tagata na. O le mafuaaga na e leaga ai le i ai o le tupe faatau ai tagata. Ona o le a fagota i le manava, ae galo nimo ai, e tatau na e nofo i totonu o le nofoa i le Palemene ma lou finagalo ia manuia Samoa. Malo faafetai. Ia, le atunuu e afai foi e siisii le tofa, Ia aua leaga e aafia uma tatou. E aafia Saleaula, aafia le matua usoalii, aafia Fauoo, e aafia foi lou tagata, aemaise foi le tatou atunuu o lo o tapuai mai. Ae pei o lea e tau matau atu i taaviliga lea e sau nei i le polokiki. E pei lava e tau vaavaai atu lau Afioga i le matua usoalii e, e pei e tau faaagaga e kalepe le mamalu o le atunuu. Pei se mea foi lele o le a tau faufau ina ia ave, ia pei la le mea lea e saunoa ai e fetalai ai Saleaula. Ua tau sue le lumafale o le tagata, ae taoto le faavae. O le a se taofi lau Afioga i le matua usoalii? Faafetai. Pei o lagona na e oo mai. Ona o le tilotilo atu i nei suiga o lo o fai. Po o le a tonu lava mafuaaga. E, aua o le upu moi lava, e leai se manuia o le atunuu e maua ai. A o le a le mea o le a tasui ai fua? A, o le ua, o mea nei, le isi mea ia manatua, ua maua le lua vae tolu. Ia, lea sa fai ai. Ia, lea na mafai ona fai. Ae a toe tilotilo i ai i le suega o le lua vae tolu lena, na fafau foi. Na fafau. Na fafau. Ina ia, o le upu moi lena. A tagai i ai i tasuiga o le, o le, o le Tulafono o palota, ia ma le, uma lea palota, fai suiga, fai suiga. A o suiga uma, e maua ai le tulaga lea ia faamalosia atili le HRPP. Maua ai ma le fuainumera lea ona liliu loa amata loa ona fai suiga ia. Pei la ona ou fai atu, e tau tilotilo i ai po o a tonu lava, aua e le manuia ai le atunuu. E le o se mea e manuia ai le atunuu. A Ae i ai le talitonuga faapea ma le tau matau atu i ai, silasila i le tulaga lenei. O le tulaga lea ua i ai nei le Ao o le Malo, ua pau maualalo lava. O le upu moi lava lena. Ua leai se mamalu. Ia, taatia ia le taimi lenei o lea ua, ae la aveese lava le mamalu pei ona saunoa i ai, i le aveese ao mamalu o le Malo o Samoa ma lana masiofo. Tumutumuga, faatumutumuga ia o mea o faaaloaloga a Samoa. E leai lava se isi mea i luga, ae o lea na aveese. E le faigamalo le HRPP. A lea lava. O le fesili, aisea ua aveese ai ia mea? Ia, o le faa-Peretania o le, o le, o le Your Highness. Ia, o le faa-Peretania, lona, ua aveese foi ma lena. Ua tutusa lelei lava la ma tagata lautele. Ae lua mea lea i ai, lea e afaina ai, le gata o le ao o le Malo o Samoa ma le mamalu o lo o i ai, Tama a Aiga. Aafia ma Tama a Aiga. Tama a Aiga. Aveese ai ma mamalu na. Ua silafia foi, o Tama a Aiga lava ia, e i ai lava le masiofo. E le tau'a. O le Tama a Aiga, e le se mea lena e o faatasi foi lea faapea e tauave ia e le Malo. Leai, o mea lava na a le atunuu ia o ana faaaloaloga e pei ona silafia. Ae o mea tonu ia lea ua afaina. O le, o tama, o le tulaga o Tama a Aiga i le taimi lenei, le matau atu i ai. Ia, a ou le tautala au i si o matou itumalo. Pei ua tau matamuli i le tulaga lena. Ae o le tulaga lena ua i ai, ia, ma le ao, ma le mea la tatou, tatou uma, le ao o le Malo. Ia, e i ai le talitonuga, a foi e, o le faapolokiki le mea lea ua fai ai. Faapolokiki ma i ai mafuaaga. O lo o i ai foi le isi taumatega faapea. A alualu nei, e ono tulai mai ia, la silafia i faigamalo faa pei o Amerika. E, o le ao o le Malo, o le Palemia foi lena. E tasi lava. O le mafuaaga foi lena o la e i ai le mamalu e malosi ai tele le Peresetene, ona o la e afifi ai le mamalu o le ao o le Malo o Amerika, ae pipii atu i ai ma le taitai o le faigamalo. O le matuā malosi lava la lena. Pei tau faapena le agaga o le mea lea na tau fai. E pei lava e tau faapena se matega pe a tilotilo atu i ai, aua na e silafia, e saua pei lata faalogo, faapea nisi, Ia atonu ona o lea ua i le tulaga o lo o i ai nei sa pe sa i ai le ia Tuilaepa, taitai o le atunuu, e masalo a uma loa le taimi lenei faapea pe a toe alu le isi 5 tausaga lea ua leai, ia ona see loa lea i se isi tulaga. E faapena, faapena le ia o le pei ona ou fai atu, ua oso manatu ma lagona, ona po o le a le mea ua fafau ai nei mea. Ua le upu moi lava, o mea nei o mea na fafau faapolokiki. Ia o lau talanoa la, ae tele le aafiaga lea ua i ai ia le ao lava ia o le tatou Malo, ia taatia ia o mea na e mafai ona tatou toe faafoi. Faafetai o lea ua tulai mai le FAST, ma o lea e matau atu e a foi e mafai ona latou faia. Toe faafoi le mamalu ma le ao o le Malo, toe fai uma o a uma tulaga e tatau ona i ai. Ia, so, ia, tamaaiga, ia, ia, e sau aso, e alu aso, e sau aso. E le faapea po o le a le tulaga ua i ai ia le tamaaiga i le itu lea a foi o tatou atunuu. Ia, ae, ia, e pei ona fai atu, e tatou, e mafai lava ona tatou toe faia. Ae o le mea muamua e tatau ona fai, ia o le aveese, ia ma aveese o le pulega soona pule lea soona fai. Le sa i ai. Le sa i ai. Ia, pei la ona i ai nei. Malo. Ua tatou matau atu i ai. Ia, ae le i maea le galuega e pei ona silafia, leaga lea o lo o fai pea le tau faasese. O lea lava, o lea lava, pei la ona i ai le tatou polokalame i le aso, ia o le tau faamalamalama, ona e matua malosi lava le tau faasese lea i ai nei. Faauma atu lau tali faapea, le taimi lenei i le lalolagi, ua tulai mai lava le mea lea o le pule foi lea, pule malosi. A le pule e fitafita se vaegaau, ua pule se vaega toaitiiti pe pule se toatasi. Ua aveese ai ma le faatemokarasi, ae tulai mai ituaiga pule na. O le auala o lo o tulai mai ai pule na ma latou taofia le malosiaga lea, o le tau faasese. E matua tau faasea. Lea na silasila i ai ia Amerika, i le mea lea na fai. E oo mai i le taimi nei, o lea lava e fai lava le tau faasese. A la e silafia, na iu lava e ala i le tau faasese, na osofaia ai e tagata le Palemene, lea na maliliu ai tagata. O lea la e fai nei tuliga, ia ma le Ofisa o Faamasinoga. Polega lena, ona o faiga uma ai e le matau atu, lea ua oo mai i Samoa. Le tuaiga tau faasese lea, le tuaiga faaaoga o tagata lautele e savalia le auala. A le o lena o lea o e fai ia tagai i mea o fua ma mea ia ma le faatemokarasi lea i ai nei, faaaoga uma e fai ai le tau faasese. Ia o nai lagona na ma popolega na i le taimi lenei, i le matau atu i le mea lea e tupu i si o tatou atunuu. Alo, alo faafetai. Alo saunoa Afamasaga, lea foi ua aumai le tofa e, ia aua e pei o le, ua tutupu matagi i liu o vaa ona o mea ua aliali mai. Ia aemaise foi o la outou matau, aua e le gata i, ia, a outou foi o lo o nonofo i afioaga ma alaalafaga ma outou seusilasila, ia i faafitauli o lo o tulai mai. Fauoo, ia, o lea ua fola manino ia Samoa, ae pei o lea na avatu se lagona, po o le a so oe taofi, ia aua o lea ua saunoa manino Afamasaga, so o se Tulafono lava e fai mo le manuia o le atunuu. A o le a lau matau, e te tau faamo'i le mea lea o Tulafono ia na fai e manuia na o se tagata po o se Vaega Faaupufai? Ia, malo faafetai mo le faafesili Tapuala. Ia, ou te iloa i lau faitau i ai i le taatiaga o Tulafono ia na fai, ia o lea ou te iloa o lea ua aliali mai fua i le taimi lenei. Na fai faapitoa lava ina ia aua ne i toe o ese le HRPP mai le faigamalo. O lea lava tatou te iloa i le taimi lenei, e le o fia o ese lava tiga lava la e ua o ese, a o la e mananao lava e toe foi mai. Ia, a o le mea faaletonu lea e i ai, o la e tau faasese lava i le atunuu, e taumafai e fai pea lea faasese i aso uma i luga o le TV ma le leitio, ina ia talitonu ai le talitonu ai le tatou atunuu e sao mea la e fai atu, ae matua sese lava. E tatau ona malamalama lelei le tatou atunuu i le iuga o le faamasinoga. E ese le iuga o le faamasinoga la e sau, ese le mea la e lau e Tuilaepa i le atunuu. E mimilo atoa e Tuilaepa i le isi itu le iuga o le faamasinoga ma le mea la e tago ia faamalamalama i le atunuu. O le mea la ou te popole ai, o la ua toatele tagata o le atunuu la ua talitonu i ai, ma le latou talitonuga e sao le mea la e fai atu ai Tuilaepa, ae le iloa e sese. O le mea lena ou te talitonu ai e tatau ona malamalama lelei le tatou atunuu i le iuga moni lava o le faamasinoga. Aua pei ona silafia, o le tatou faavae na o le faamasinoga sili, faamasinoga maualuga, latou te faauigaina le faavae. E tusa po o le a le fai mai o Tuilaepa o latou na faia le faavae, o latou na fausia le faavae o latou te malamalama, e le aoga le latou malamalama, e aoga le faauigaina e le faamasinoga. Aua e tofu lava tatou ma le faauigaina, ae pau lava le faauigaina e aloaia o le faauigaina e le faamasinoga sili, po o le faamasinoga maualuga. Le mea lea ua sau nei Fauoo. Aua o le mau lena lea aumai. Faalogo mai i le mea lea e fai atu ai, o matou na faia le mea lea. A o lea e fai mai le faavae, o le faamasinoga e faauigaina. Feteenai la, a. E matua feteenai lava. O le tulaga tonu lava lena e i ai, aua pei ona silafia e le tatou atunuu, o faaupuga i totonu o le faavae e tumau. Ae i ai taimi e tatau ai na sui. Ona e pei la o le tulaga lea na i ai, pei outou silafia foi i le va i le mataupu 52 o le faavae, la e fai mai e tatau i le Ao o le Malo ona valaau le Palemene i le totonu o le 45 aso talu ona maea le faiga palota. E le o i ai lava ma se isi faaupuga e faapea o le a le mea a uma, o le a le mea e tatau ona fai. O i ina tonu lava e tatau e step in ai loa le faamasinoga e faamatala po o le a le mea e tatau ona fai pe a le tupu le mea lea. Aua pe mafai e le Ao o le Malo ona faaopoopo, o la ua uma ona faamalamalama mai e le faamasinoga, na o latou e mafai ona faauigaina. E mafai ona latou faapea mai, faamanino mai, e tatau. Aua o la e faapea mai, lea tatou te faapea mai i le taimi lenei e le mafai e le Ao o le Malo ona sili atu ma le 45 aso. But o la ou te talitonu lava au ia, la foi ua ou toe faitau i le faaiuga, e mafai. Pe a faapea e i ai se mafuaaga, faataitaiga, a faapea e oo atu i le aso e 45 aso a la e tupu se taua i totonu o le tatou atunuu, e le mafai ona omai alii faipule i tai i le Palemene, e le mafai la ona usuia se fono. E tatau la, ae leai se taua o tupu. Mea tonu lava lena. Tusa la a tupu se mea i le lumanai, toe o foi lea i le faamasinoga, tau mai e le faamasinoga, o le a le mea e tatau ona fai. O le uiga tonu la lena o le faauigaina e le faamasinoga o le faavae, leaga o le faavae la ua mau i upu, ae suisui le taimi ma le mea e tupu ai. Ia o le tulaga tonu lava lena e oso mai totonu le faamasinoga, o latou e faauigaina le mea e tatau ona fai pe a faapea la e le o manino le faavae. A o le tulaga lea e fai mai nei e Tuilaepa, o ia o latou na faia le faavae ma latou te malamalama lelei i ai. Faamolemole le tatou atunuu, e sese, e sao Tuilaepa atonu o latou na faia nisi vaega o le faavae, latou suiga la na i ai. A o le faavae autu lava ia na i ai, o la e i ai lava le faavae na i ai muamua. But e le aoga, o latou na o le fausia o le Tulafono, a o le faauigaina o le Tulafono o le faamasinoga, o le faamasinoga e faauigaina. Malo faafetai. Ona o le taua tele o le mataupu lenei, lau Afioga i le Matua o Soli, fai mai a le faavae, afai e le afio atu le Ao o le Malo, ia pe la o le mea lea na tupu nei, o ai la e mafai ona faataunuuina? Ua tasi lea mea o lea e finau mai ai ia lea itu, ua sosofa le mea ua le alu atu le Ao o le Malo e fai. A lea ua iloa uma e Samoa le mafuaaga ala ai ona le afio atu le Ao o le Malo. Faafetai. Le faatinoga o foi o tiute o le Ao o le Malo, afai ua le mafai e le Ao o le Malo ona ua faatafagasegase po o malaga i fafo o Samoa, po o se tulaga ua le mafai ona faatino so o se tiute lava, so o se tiute lava. Ona see loa lea i le fono a Sui Tofia. Fono a Sui Tofia. O i ina o latou o le a faatinoina tiute. A la e silafia e toatolu pe afai e nofoia uma nofoa o le ia e pule lava latou, o lo o tuu i ai le faitalia, e fai lava e latou a latou fetuunaiga, po o ai e taitaifono i a latou mea e fai. Lona uiga, ia po o ai lava o lo o e lafo i ai po o ai o latou o le a faatinoina ia lea tiute i lea taimi ma lea taimi. A leai loa i ina, ona pe e le o nofoia ia nofoa ia, pe i ai lava foi se nisi faafitauli, ia o le Faamasino Sili o le Malo, o ia la e faatinoina ia tiute na. A leai loa la le Faamasino Sili? A leai le Faamasino Sili, ia ua faaleo manino i le taimi lenei, ia o lona uiga po o se isi o Loia. Ioe, o se isi o le o loia e sao lau na, o loia po o se isi o le a foi o nisi faamasino, ia aua o loia uma lava latou. E faataunuuina tiute. Ia, tiute na. Lona uiga e leai la se mea o le afaina ai foi. Aua e pei o le tasi lena mea lea e finau mai ai. Ua le afio atu. A le malamalama Samoa, ia na afio i tua i lona itumalo. Ia, lea la na sosolo ai luga o le faavae le faataunuuga o le faatautoga ma mea uma. E le o solia la e le faamasinoga le faavae o le atunuu. E leai, e matua sese lava lena lafoga. O le faaiuga uma na na fai e le Ofisa o Faamasinoga e faavae i luga o le faavae. O la e faataunuu ai le faavae. Lea pei ona pei o lea ou te manatua foi le faaola lea na fai mai e le i sau e a e foi e tape le Tulafono le sau e faataunuu le Tulafono. Faapena le mea lea Mea lea na fai, faataunuu le faavae i le mea lea na fai. E leai lava ma se faaletonu. O lo o sosolo lava i luga o le faavae ia ma Tulafono ua uma ona faataatitia i mea nei o faigamalo foi lea faavae faatemokarasi, faapalemene, ia ma faavae i luga o Tulafono. Malo faafetai. Ia ona o le tatou taimi faatogia Saleula. O lea e pisa mai e tausi le faavae. Lea foi tou te aumai lo outou finagalo, tautuana le faavae. A lea molimau uma, o lea ua aloaia le faatautoga a le FAST. A le a sou taofi, faamatai Samoa, faatagatanuu, faatumutumuga o le itumalo po o le nuu, i sui ia e le i faatautoina. O le a le mea o le a fai i ai? Faafetai Tapuala. E faigofie lava le tali o lea mataupu. O le vaega muamua ou te fia talanoa i ai, o le tulaga e ao ona amanaia e sui faipule na filifilia e itumalo, e le o so latou loto pe o e tauto pe leai. E le mulimuli foi ma e le taitai faai'a matauina e se isi. Ioe. A fai le mea la e fai mai le faavae. Fai le mea ua uma ona tuumatamaga e i ai le faavae. Ma o le faavae lea e faamasinoina ai ia lau Afioga. Faapena uma foi Fauoo ma Afamasaga e oo ia te au, ia ma Samoa i la outou faafofogaaga, e laugatasia ai lou aiatatau ma lo'u aiatatau. Ona filifili ai laia lea o le faamasinoga, po o ai e malo a o ai e faiaina. Lea la ua aumai le tali, e tatau ona faatautoina sui faipule na filia mai itumalo taitasi i pe a uma le 45 aso. Totonu o le 45 aso. Lea e i ai le aso 24. A lea na malele mai lava le Ao Mamalu o le Malo ma faamanino na toe lu'i laia i le isi malelega ua le faaleaogaina i le po o le Aso Tofi, ia, ona toe aumai lea, o ia toe aumai lea i le po o le Aso Toonai, ave i le Faamasinoga i le Aso Sa 11, aumai le tali, e toe foi e o uma lava e fai le faatautoga. O ai la e sili? E tau mai ia te au a ia, o le le migao foi ia o nei sui faipule. Aua na ava ma migao e le o la, e le o se aiatatau a latou, o le aiatatau a itumalo taitasi na filia ma o lupe na faia mai le fuifui, sa tatau na latou talina atu, o le a matou o matou te le usitai ia i latou na, ia po o tagata e ona tala na o le matou te usitai i le itumalo. Ua le usitai, i lou lava vaivaiga, toe faafoi e fai le faiga palota. Se i toe filifili mai foi la le itumalo, lea na fainaelo i ai latou. Ioe, aua o le mea moni lava lena ua latou le amanaia. O le isi la mea ne i mea ane le maua se isi ou avanoa. O le 2006 seia oo mai le 2021, 15 tausaga, o se tausaga sili lea ona pogisa i mea tau polokiki i Samoa. Aisea? A tatou vaai ai, e anoanoai Tulafono na sui. Aisea na sui ai? Lea na saunoa, saunoa, o e vailiili. Ou te iloa e tele ni fees a ni loia tetele o le a tulai mai Samoa e fai i le vaitaimi nei. A o ai le Malo sa tu mai le 2006 i le 2021? Ia, faamasino ane Samoa po o ai le Malo. Ia, afai o le FAST, ia faamagalo mai matou. Ia, a o le tulaga lena, 2006 2021, o se taimi sili ona pogisa i mea tau politikiki i Samoa. Ou te le fai atu i taimi nei, a ou te vavalo, o le matua tumu o tagata mai fafo e mai e fai a latou suesuega ina ia pasi a latou faaloia ia ma nisi mataupu ona o le vaitau lea i Samoa. E le gata i lea, ou te i ai lau faiaoga i le Universite na fai mai ia te au, a Vaa, tau lava ina e manatua. People don't care of how much you know, but they want to know of how much you care. E le amanaia e tagata le tele o lou iloa, ae fia iloa e tagata po o le a le tele o lou amanaia, lou ola auauna lena. A e fia auauna, amanaia tagata. Faafefea ona amanaia? Aua le faataua, aua le faataua le ai. Tuu le avanoa ma fau tagata e omai fesoasoani ia Samoa, ina ia avea o le mea sili na valaau mai e le Atua. Ma ou te talitonu la, o le taimi lenei, e tatau ona faalogo so o se faipule, faalogo lelei ia i latou na filia outou i totonu o le Maota Fono. Lona uiga i le aotelega o le saunoaga Saleaula e pei o upu ia ua e saunoa i ai, o le poto lea na omai ai o tutū i o, e le omai i le faatautoga. Ioe. Ma ua le amanaia ai o latou itumalo. Ia manatua foi Tapuala, faafetai lava ua e toe saunoa i le vailiu lea, ona o lea mai faaamuamu, fai mai ua pei ni mea tamaiti lea e faatauto i lalo o le faleie. A o le a le mafuaaga na ala ai ona o e tauto i le faleie? O le usitai i le Tulafono. Ma le faavae. Fai mai, pei o ni mea tamaiti le leo o le falefono. O le a mea le leo o le falefono? Ua loka i latou, usitai i le faavae. Faamai, fai mai, o le a mea ua ala ai ona faatauto e le ulugalii mai Savaii ma le teine itiiti? Ua tau le teine itiiti, a o taulapapa o le tupu. Ia le gata i lea, ua galo ona mulauulu, tootoo au o Samoa. Mea na na ou fai atu ai, e le tauteua se muafale o taulapapa ma namulaulu. Po o matafeo foi. O tagata e tumutumu i Samoa. A o lea ua fainaelo ma tala fai mai o teine itiiti, talofa e. Lea la ua fai mai, ua faatauto e le ulugalii mai Savaii, pei e ula, pei e ula. A o le a le mea na ala ai ona faatauto? Mafuaaga, ua le faia le tiute tauave o le ao mamalu o le Malo, aisea? Ua mulimulitai i le isi tagata. Tagata ua faiaina. O matua au le iloa pe aisea ua faapea ai mea a le tatou atunuu lau afioga Toleafoa Tapuala. Faatauto lava le ulugalii lea amu ai. Ioe. Taunuu le toe foi e fai le faiga palota. O le mea tatau ona fai ona la e le usitaia. O le mea lena e lelei ai le i ai o le faavae, mausali, pei ona ou fai atu, o taga, o i latou lea na faua le faavae, se o tumutumu o itumalo, o tumutumu o nuu ou te mimita ai. Ae sau la tagata e leai sona muafale, leai sona faasinomaga faaleaga, ua tatau ona falepuipui. Malie, malo. E i se mea te lua fia faaopoopo i ai i le vala lea ae le i faamaina le tatou polokalame? O le saunoaga a Tuilaepa lea e masani foi ona fai faapea, o se taimi muamua lenei ua vevesi ai faapenei le tatou atunuu i mea nei o upu fai. O la la e tuuaia mai faapea ua mafua le vevesi ona o le faamasinoga ma le FAST. A Samoa na tou silafia lelei, na mafua lenei vevesi o lo o tatou i ai, mafua mai ona o le lē usitaia e le faigamalo o le a foi o le faavae Tulafono, ua le afifio mai i le faatautoga, pei ona tou faafofoga i ai i le saunoaga a Saleaula, e a foi a o le mafuaaga lena, ua le, o latou tonu lava lea e mafua ai le vevesi o tatou. E le o le FAST po o le faamasinoga, o le faamasinoga. Ua le fia faiaina. O lena tonu lava, ua le fia faiaina. O le faamasinoga lea e taumafai e faatoatoa ma faatoa ma faatonutonu le faaletonu lea e i ai. Ia a o lea pei ua matuai sa'i lava i le faamasinoga faapea o latou lea e mafua ai. O le mea tonu lava lena lea ou te matou te taumafai atu, o le mea lea e fai e Tuilaepa i le taimi lenei, ua matua mimilo lava e Tuilaepa le amiotonu, ua faale amiotonu. A o mea faale amiotonu la latou te faia, fai mai o le amiotonu lena. ae faamasino pea outou i le tulaga lea e i ai tatou. Faafetai. Fausaga, e sau saunoaga a o le i faamaina le tatou. Faafetai ma le avanoa puupuu lava. A tatou, leaga lea tatou te talanoa lava i suiga o lea sa fai i le tatou faavae, ma e tele suiga na. A toe taga'i i ai i tua i le atoaga o nā suiga uma, o le atoaga ma le auga e tasi lava, ia aveesea le pule mai tagata lautele o Samoa, le mea lea tau o le faatemokarasi. Ae o suiga la ua i ai, ae see mai le pule i le faigamalo lea sa i ai. O ai la lea sa pei ona silafia, o Tuilaepa. E umia le pule lena, la e silafia le tulaga la i ai. O le atoaga lena o na ituaiga suiga sa suia ai le faavae. O lea la ua tulai mai le FAST e toe faafoi, e le faigofie ona fai le tulaga lea, leaga o le tele o nisi suiga nei o le faavae pei ona silafia, e manaomia le 2/3 o le Palemene e mafai ai ona toe aveese. Ia, na e silafia o Tulafono mulimuli lava lea, ua uma ona oo le pule a le Palemia ma le Kapeneta, taatia ia le Kapeneta ia a Tuilaepa i le i vaega uma le Palemene ua i lalo o le pule. Ua o isi ofisa o le Malo e pei o le ofisa o le Suetusi, o le Public Service Commission, PSC, o le ofisa o faiga palota, le komisi lena, e mafai o lo o i ai ofisa uma ia o latou lea, o le latou galuega i lalo o le faatemokarasi, lalo o le faapalemene, o latou e leoina ma lipoti i le atunuu le faatinoga o le pule lea a le atunuu lea na aumai, lea ua uu e le faigamalo. Ae o le tulaga la ea ua tape na, ia ona tutoatasi ai loa lea, ae pei se mea e tei ai le faateiga lea i ai le faiga palota lea i le tulai mai o le FAST. O lea la e ese pei o lea e le i uma le kei, o lea lava e kei, o lea lava e kei ma alu soona alu, o le upu moi lava lena. Ia ae e a foi o le mea taua, ia o lea e toafilemu le tatou atunuu, aua ne i tulai mai se vevesi, aua o le isi matega lena, o le afai ua le sao ma maua le pule lea i se tulaga filemu, ia atonu faavevesi e ono toe maua foi mai ai le pule lea, lea ua le i ai. Ia o se toe faaopoopo lena. Faafetai. Taua tele le tofa tatala, ia aemaise foi o le faautautaga ua faaleo, ia aua le maimoa mai o lo tatou atunuu. Ia a o Samoa foi ua ao. E leai foi se isi na te faavaleaina le atunuu. O Samoa lava ia ua uma ona tofi, ia ma e tumau pea. Pei ona taumafai atu tamalii nei, ina ia faamanino auofala, ina ia aua ne i faaluafesasi le.